Жүрегім соғуда, өкпем жоқ тағдырыма деген. Бақытты болуға, талпынып барлығына көнем. Жаным ғашықпын, қатты бауыр басыппын, көзді ашып жұмғанымша сағынып қалыппын. Маған уақыт бөлмесең, өзің бақыт бермесең, қайдан ғана жолықтым. Күн санап қалса да, көз нұрын таңғы шуақ маған. Адам көп болса да, сен жоқта жалғыз сырап қалам. Кімге неге өтеледі, жалғыздықты жек көреді жаным, жаным. Саған жаным ғашықпын, қатты бауыр басыппын, көзді ашып жұмғанымша сағынып қалыппын. Маған уақыт бөлмесең, өзің бақыт бермесең, махаббаттың мен дертіне ауырып жалықтым. Жаным ғашықпын, қатты бауыр басыппын, көзді ашып жұмғанымша сағынып қалыппын. Маған уақыт бөлмесең, өзің бақыт бермесең, махаббаттың мен дертіне қайдан ғана жолықтым. Браво! Тамаша! Браво! Рахмет! Қандай тамаша орындау болды, иә? Рахима қарындасымызға бір құрмет қошеметтеріңіз. Рахима, сізге рахмет. Үлкен рахмет. Әнді тірілткеніңіз үшін. Тырысқаныңыз үшін. Әнге жаңа леп бергеніңіз үшін. Әлекеңмен бірге Титаниктің рөлін ойнағаныңыз үшін. Иә. Әбілмансұр, енді қалай мынау дуэт деген? Рахима саған көмектесті ме әлде? Иә, тура қобылан сияқты болды десең де. Таза қобылан болады. Иә, керемет. Екеулердің дауыстары тура бір біріне келеді. Дуэт болу вообще не так легко деген сияқты. Қобыланды Болатпен неге қорланып жүрсің? Мұрт жабыстырсаң Рахимамен де айта бересің. Кетем ау сол десең. Иә. Тамаша, не де болса бүгінгі бағдарлама таңғаларлық бағдарлама болды. Жаңалықтан жаңалық ашылып жатыр. Эмоцияға толы бағдарлама болды. Сондықтан да